Eke kaayon Kafecho. Yesho, yesh, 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 shakaton, angashon, warabon yesh. Eke waa kaaye mane, eke waa kaaye mano. Eke waa kaaye itto, eke waa kaaye bulla. Googeno gochichina'o ta shigo Doono Taammiru Qoyiti gettehe, be dubbiye, Caraab xugge guwe uumiye qoppecho. Hanaach genniya Abiyotina Doono Addisu Alamaayichi budooch yuraabcha bi geemmo gaata no kindi no tookki goon shuunen program tokoch ito ciinnemmoch oogeyoona taalliyon. Eke waa kaaye mane, eke waa kaaye mano. Eke waa kaaye itto, eke waa kaaye bulla. Abeet. Hanaach baarooch yuuriyo geddemmo noone, goye qoppechina'ona tookkaana taajjo echeto noone, shalligaa beetine. Wodi be, ne shalligicho gaawotone battiyaan taane, andi yuuriyoono geddem qiiceena'on yeshine geta budoo kindi bonan. Ishi tune be waane geta no qiico ishire hamboon. Ishi tune ba sagennen, yerin ba. Eke waa kaaye, eke waa kaaye, eke waa kaaye, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye, baanimo, eke waa kaaye, iritomo, eke waa kaaye, ebamone, eke waa kaaye, yooshi yosho, eke waa kaaye, yoochi digo, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye, ano mocho, eke waa kaaye, anatato, eke waa kaaye, ta echebe, eke waa kaaye, ta ellebe, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye, kaayone, eke waa kaaye. Meebe, kashe kaayon, yesho, yesh, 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 shuuri besh. Ashe, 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 asho tamaga. Abiyot. Abeet. Andini shuune qoppechina'o yaa haayinare aneeni tachi beebonan echetin. Tuneba. Eke tachino beeta, wo beeta. Isha. Ebi aallanda, eke boono woya hana. No beet moyoni tachino beeta waa boono mona. Yeer salaamona no heechi ba iwona. Andi keeri. Boon no salaamona deeba. Shuyolla. Tone illa eshi beeta. Doono Addis. Abeet. Woda beetite. Woda beetite. Taage toogoya. Wodi beetot. Woda beetite. Yeer gallete ba. Am baaro amoni to shuune beeto. Baaro kota kotini. Bat it mechena tokka geette maasoch. Biyocha ka mag beeta it ala it baariya shon tokka shuuni ache. Dare miso amo kone kache mo abchini to beeto alla. Wonna echini alla non de non hi shuune beeto. Nokke baachani. Dafona dadona shuuna beeto ittoshi. Abchini andi bi lagenno waamona giishecho noochi ane biyaanane. Uumiye qoppecho woye shuwa allaarona tookkire yuuriyo geddemmo noone aqqane no ana beeto. Illa biinna taanna no ikkochi no shuune gaato gaawotoni ananno beetolla gondiya noone. Ebichoche tookki shuune gaata ikkon no beeta batti tookki shuuno aata gonde shene manooqito. Taroon Admaas. Kushino abba no geddito qaxxarito kone no maasocho shaaye shuuno hakkiyon. Wodi beetoton. Wodi beetoton. Salaamoton. Yeer gallete ba. Amo itosh karakkare beeto, irto beete gaasi eketa, chitosh karimna boone keta, oogchile biribe, gamchile, gamnona. No laab no karakkariya beeto, hinichi ittina noonna taajjo yechito noone yuuriye imoch. Yuuriye imoch taajjo yechano, laini waa no shuuna beeta, taanna ta magechina. Illa beet qiicena'on yechawa, yuuriyo immammo noonno gettaha. Waati bo, akka kexo beetaachene, kushino bee buwani, kushino bee yeshina akka deewa, ayullinne buwa, isha moone, ishito noone, tookki ishu noone beemmo waanne inde daacho deemmoya ata aronno karakkariya bettaro. Iberoone ishine ta waalla akka bi kexooche kecha wahane, kexo hinu maasocha akka wahane aneni. Budooch bi shuuni ache, genno shuuni bedaache bedona nenu kara. Esh gaawechone Doono Admaaso itishin kaaditi nabo ibitune gaata. Genne Abiyote, budooch itto mageshin tookki shuuno ame gaaco taabbireet. Maaso no gogo tunet qoodooch tookki shuuno taa qaawihe. Tookki gidde'i tookki shuune'i giddi'i maamo tookki shuuno qaawihe. Daakkona bi aal kexooche bare boto wohi boto bi key gaata ta waa shuuno akkiyoye. Goorono no goorono maataachon no gizo saatono beshiyaachon. Echa tookka dabbiya no shuune gaata no dakkamaachon. Qaawetone aabiyo gette shalligo taato tune beetona gaasha adimaaci tariya bedde mooyo. Genneena'o gaawuchi teknoloji boono ari gaata, gogone kechi boon shuune gaata, taate daacho, gaawi daacho dewaanoche, no beemon gaawucha maro hakkiyon, gaawo dicono dewo hakkiyon, shaddiyon ne wotta yuure gedon, genneena'o ariyo geto ooge moone. Ittan dit magishin daammi ittan shuune gaata, gaawo shaddo waahe. Ebi ittar gaawuchi ariyotin qaawiye. Gaasha adimaaci ga andi shalligo genne aabiyot geti shalligo itti giitton. Ishi oogicha galleta beena. Ta ebi aafilla shacca'a wonne non hiyochi baahilona shacca'a, baahile shuunoona anda shuuna beeto, yuuriyo ibeetono, masmeroona ibeetono, amono taariyo qajjet qoodooch, anditto shuwaanena gaawuchi gabinona timirto ichere getena gaawuchi tamaaroni ta qaawa beeto. Ishi taato gettito ittoshi tamaarki beet timirton qabbalere gaawuchi teknolojina shuunere ta lawwaxiyo ta shalliga beet qoodooch itto shuwaane gabini timirto ichere getena yuuriyo ta geddemmono tuneba, masmeron ta yaariyemmono, taach ittoshi immim degoona shuunooch ta fillaagoto beete, ebi aaf tuushoonane, shacca beecha ta ito getone. Adimaaci oogiya galleto, anaach leetechoni taatone benoitino shalligooti qabbare oogiya galleta benoche. Andi Doono Addisun ta yechemmo anaach yuure qino taachi taajjoona, yuure qino gaaci qicene yechitote. Hade doono geddem qiicenon deewettaana, okke biiro kashebe bekki bonan. Yuuriyono geddemmi saano ebiyoche deebeto noone, korke ebiyoche bi melekkeyone, ara illoche binno yechimona bina gutto ammemmo noone, yuuriyono daammemmi meetiro ebiyoche 10 sentina baaroche ok wokkire geddemmo noone, nokot koshiyo ebiyoche deebeto noone, arona kota kota aqqannayito noone bira geexon and yuuriyo aabi beete hinich yuuriyo beetone, yuuriyon kichiyemmo noone, yuuriyono kichiyemmo and yuuriyoon biiche, biichi melekkona echire shoche kichiyemmo noone kichire 10 sentin barbarire no geddemmi mooyone beeto. And ebi qiicenon bulletto giddiyo gaawotine and gaasha adimaaci giite immoyo. Dambona daggi beete, lata carche beete and dambona giite. Ish, ebi qiiceno itto giddiyo coogicha galleta beena, ba andin baari bucheto mooch ame gooroche yuuriyo giyemmo. Baaro masmerona battuwatti yaariyoon. No yaaritoye gubbi shoco kutkaato geddehon. Kutkaato no geddetoye gubbi shaasha uche qemmo iramba zuuriyo geddehon. Zuuriyo no geddemmo aabona gedaachon, amiyona gedaachon, maaddina womikkinon. Ishi la oogicha worgana beena. Ebiich illa andi bulle giddet mooyina'o noono ciinnettaane, ebiich andi yuuriyo am shaahe kiiloone, am shaahe kubbayoonani bi giyemmo, am shaahe mexenoone ibeetoni ariyo qaawa'ani. Galletoye gaawotone echo andi noochi no budi woddoommonane no hammemmo. Budi no woddommona no hammemmona gutte aangoochi tune beeti yuuriyo ambichone itte gete gaata gutte aangeecho 25 kubbayoone, 25 kiiloone getone. Awuddi aangeecho 50 kiiloone getone. Aroyena maaso damba hammi 1 hektaaro tune gaata 100 kiilo tunoone bi hakki bi daammi beeto getone, inde mooyo. Gaasha Addis oogiya galleton, bada no yagit gooro, gaawe goorone, gaawe shalligo daamte, gaawe doyo daamte tushine abenoche. Genne Abiyot, alla abchene yuuriyo gi beeto, ta bekkiyet. Eb qorkina ebiche safara a ikke qorkin tiija a 4 giraamen. Baare chira ma'ana, 5 santiche, 10 beddahe, wokka a, baare cammo gedda a, showon, aro qeriyon. Ebi ooge gaawe shalligoone ande yaa olla ebi bedeno doyi qoodoch ande keti ke daamire qaabchi bi giyemmo gaa taatire bekki boteke. 10 sentim mattariyo aroche uuchon qorke uuchon wotta wochiyo. 10 sentin mattarire ebich madaabiro gaddo uuchon wotta shooqeriyo qorkina. 10 senti mattariyo. Wotta arooche uuchon. Esh Gaasha Addis genne Abiyoot oogiya galleto, ebe no ime doon itto daammito gaawetone, itto shuune shuuno gaawetone, and aabo waa beet qoodooch, kaate shuune itto mochi, kaate shuune kexooch hambote yaane, Gaasha Admaas itti echo beet shalligo beet ittimmi shalligo. Ishi illa bin taach itto bekkiitoch itto shuunono ta jinneto oogicha galleta beena. Ta lebe gubbich ebo mono masmeroona yaarire, 35 qemono yuuriyo gedire, ta mechen dabbire, ta maasoch ta shuunemmoch, ta shalligo gaawucha daammettaane, oogicha galleto. Doona Addis landi itti yullo no ciinnemmona gaawetone bi bekki beeto. Tuneban gin itti ebi yulla ebiche itti danete hini daachon ame gaace toommoche itti heechiya beeto? Indittinoona baaro no kitaamitochi mamochi no gaacha beetoyi maayone getone. Ebarooni indittinoona kexoochi no maa beeto. Kexoomma a gaachehon. Gaacha beena aroche tarafiton gabiyooch kicha kemma anoche faafirke qiiceena'on no qannayo hakkaane mooyina'on nookke xodde ba'a no gaacha beeto baarooniye getone. Abiyoote eke shaafuramo beega ta giddiiniya maare gijjoocha moonani gijjooti foochan bi beeto. Isha qannito beete giddita geta maare hambite. Shella daabboon ta qannayito, sha'a beecha alla ittono qannaan taani. Lakkiya shumochan no achito. Ane biyalla. May qanna manje banan hin ane chilesha. Ish. Chamichina. Virtual. Qannisoni lamma hin shuno kewan. Niyo shuno tawa shumochan no achito. Landi. Baaro wodde gaacone no gaacha beeto nooch wodde gaachone bimmi beeto. Anno ille tuxxeeto yergalle seferbiyoch. Nooch no kotos beeto kura hidde yama kono. Ando ta adolchoni yerda gata. Tikkilona la katattale tachi. Ando bi gaadhemmi bi tiikkilenya gaadhoche chichire. No kexochomma. Nooch allebooni bedditon tunichi gabiyocho kichi kemi aalle kaafirte qiicena'oni. Kemere deebi gaachemmo noone oogeti. Gaacichone gato baaro gaacichone. Ando manjaye teknoloji gi shuuno no qaawe. Shuune tollani saato bedda hana. Dakkami gaanone. Manjaye shuuno no qaawe shuune baar gaaco goche. Ano ano illa gaacho tommon, ota duchon, wille e gaacho no qaawe. No maano qallefo hakka, hakkichiresh, maano qallefoche tarafiya a. Kemma ano, aalle moyon, aalle qiicon. Nooch aallon deewi xaqqamiyo, gaacho, illa no shuunetochene, baaro gaawe gaacichone. Daakkona ta no gochi gayito ariya beddi mooyo, kenaamecho gogoona bi shuune gaata, ikkino goorono qoxxabe, guttino boono giddino qoxxabeete, gogoona bo shuune gaata, gaawe daacho deebeete, tate wurono wuro quyocho gaacce getone. No gochi gayito bedanno, taayito elle qorcho oogcha galleta menoche, illa anda bi no baayit mooyino shuune mooyinoche, ubbe no gochi goyichina'ona, ebichi likkoon shuune boon shaddeemoch, tunebe abenoche, oogiya galleto. Yallona, budo hidecho, gaashe doocona, busho dichecho. Ashe, ashe.